Naissance aussi de la vanité lorsque non soumis à la hiérarchie. Une fois fondé l'être qui les soumet l'un à l'autre, tombe la vanité. Car la vanité vient de ce que, bille-mêlé, si aucun être ne vous domine dont vous soyez le sens, vous voilà ombrageux de la place occupée. Et la grande lutte contre les objets. L'heure est venue de te parler de ta grande erreur. Car j'ai jugé fervent et j'ai reconnu comme heureux, brassant et rebrassant la gangue dans le dénuement des terres craquantes, meurtries de soleil comme un fruit blette, écorché aux pierres, taraudant dans la profondeur de l'argile pour remonter dormir nu sous la tente, ceux-là qui vivaient d'extraire une fois l'an un diamant pur. Et j'ai vu, malheureux, aigres de cœur et divisés ceux qui, de recevoir dans leur luxe des diamants, ne disposaient cependant plus que de verroteries inutiles. Car tu n'as pas besoin d'un objet, mais d'un Dieu. Car la possession de l'objet, certes, est permanente, mais non point l'aliment que tu en reçois. Car l'objet n'a de sens que de t'augmenter, et tu t'augmentes de sa conquête, mais non de sa possession. C'est pourquoi je vénère celui-là qui provoque, étant en conquête difficile, cette ascension de montagne, cette éducation en vue d'un poème, cette séduction de l'âme inaccessible, et t'oblige ainsi de devenir. Mais je méprise tel autre qui est provision faite, car tu n'as plus rien à en recevoir. Et une fois dégagé le diamant, qu'en feras-tu ? Car j'apporte le sens de la fête, lequel était oublié. La fête est couronnement des préparatifs de la fête. La fête est sommet de montagne après l'ascension. La fête est capture du diamant quand il t'est permis de le dégager de la terre. La fête est victoire couronnant la guerre. La fête est premier repas du malade dans le premier jour de sa guérison. La fête est promesse de l'amour quand elle baisse les yeux si tu lui parles. Et c'est pourquoi j'inventais pour t'instruire cette image. Si je le désirais, je te pourrais créer une civilisation fervente, pleine de joie dans les équipes et de rire clair des ouvriers qui reviennent de leur travail, et d'un goût puissant de la vie, et d'attente chaude des miracles du lendemain, et du poème où l'on fera retentir sur toi les étoiles, et où cependant tu ne feras rire, tu ne feras rien d'autre que de piocher le sol pour en extraire ces diamants, qui deviendront enfin lumière après cette mue silencieuse dans les entrailles du globe. Car venus du soleil, puis devenus fougères, puis nuit opaque, les voilà redevenus lumière. Donc, t'ai-je dit, je t'assure, une vie pathétique si je te condamne à cette extraction et te convie pour un jour de l'année à la fête capitale, laquelle consistera en offrande des diamants, qui devant le peuple, en sueur, seront brûlés et rendus en lumière, car tes mouvements intérieurs ne sont point gouvernés par l'usage des objets conquis, et ton âme s'alimente du sens des choses, et non des choses. Et certes, ce diamant, j'en pourrais tout aussi bien pour ton luxe fleurir une princesse plutôt que le brûler, ou l'enfermant dans un coffret au secret d'un temple, le faire rayonner plus fort non pour les yeux, mais pour l'esprit, qui à travers les murs s'en alimente. Mais certes, je n'en ferai rien d'essentiel pour toi si je te le donne. Car il se trouve que j'ai compris le sens profond du sacrifice, qui n'est point de t'amputer de rien, mais de t'enrichir. Car tu te trompes de mamelle quand tu tends les bras vers l'objet alors que tu cherchais son sens. Car si je t'invente un empire où chaque soir on te distribue des diamants récoltés ailleurs, autant t'enrichir de cailloux, car tu n'y trouveras plus rien de ce que tu souhaites obtenir. Plus riche celui-là qui peine l'année durant contre le roc et brûle une fois l'an le fruit de son travail pour en tirer l'éclat de lumière, que celui-là qui tous les jours reçoit venus d'ailleurs des fruits qui n'ont rien exigé de lui. Ainsi d'une quille, ta joie est de la renverser, et c'est la fête. Mais tu n'as rien à attendre d'une quille tombée. C'est pourquoi sacrifice et fête se confondent, car tu montres par là le sens de ton acte.
Mais comment prétendrais-tu que la fête est autre chose qu'une fois ramassé le bois, le feu de joie quand tu le brûles, une fois gravi la montagne, tes muscles heureux dans l'étendue, une fois extrait le diamant, son apparition à la lumière, une fois mûres les vignes, la vendange? Où vois-tu qu'il serait possible d'user d'une fête comme d'une provision? Une fête, c'est après la marche, ton arrivée et couronnement, ainsi de ta marche. Mais tu n'as rien à espérer de ton changement en sédentaire. C'est pourquoi tu ne t'installes ni dans la musique, ni dans le poème, ni dans la femme conquise, ni dans le paysage entrevu du haut des montagnes. Et je te perds si je te distribue dans l'égalité de mes jours. Si je ne les ordonne selon un navire qui va quelque part, car le poème lui-même est une fête, à condition de le gravir. Car le temple est une fête, de t'y délivrer des soucis médiocres. Tu as tous les jours souffert de la ville qui t'a brisé de ton charroi. Tu as tous les jours subi cette fièvre née de l'urgence et du pain à gagner, des maladies à guérir et des problèmes à dénouer, te rendant ici, te rendant là, riant ici et pleurant là. Puis vient l'heure accordée au silence et à la béatitude. Et tu montres les marches et pousses la porte, et il n'est plus rien pour toi que pleine mer et contemplation de la voie lactée, et provision de silence et victoire contre l'usuel, et tu en avais besoin, comme de nourriture, car tu avais souffert des objets et des choses, lesquels ne sont point pour toi. Et il te fallait ici devenir pour qu'un visage te naisse des choses, et qu'une structure s'établisse qui leur donnât un sens à travers les spectacles disparates du jour. Mais que viendras-tu faire dans mon temple si tu n'as point vécu dans la ville, et lutté, et gravi, et souffert, si tu n'apportes point la provision de pierre qu'il s'agit en toi de bâtir? Je te l'ai dit, de mes guerriers et de l'amour. Si tu n'es qu'amant, il n'est personne qui aime, et la femme bâille auprès de toi. Le guerrier seul peut faire l'amour. Si tu n'es que guerrier, il n'est personne qui meurt, sinon insecte vêtu d'écailles de métal. L'homme seul et qui a aimé peut mourir en homme, et il n'est point ici contradiction sinon dans le langage. Ainsi fruits et racines ont même commune mesure qui est l'arbre.